Lub sij hawm no tshav ntuj tau pom tsis tseeb kiag na. Lawv hais ntawd tias nab no hnub no lub hli nyob nruab nrab ntawm ntiaj teb thiaj hnub ces pom tsis tshua tseeb na. Yeej tseem pom kaj kaj no tab sis yeej kub tsis heev ntag, yeej tsaus tsaus, nws tshav ntuj tau tsaus tsaus na. Ces thaij xov tooj no ces ntshe yog pom tsis tseeb, tab sis yeej pom muaj ntsis tsaus na. Yeej tsis pom mus nkaus thaum tshav ntuj, hnub no ntuj kaj nrig xwb hos. Nej saib cov huab nyob laj nrad no yog thaum laj nrad mas yog tshav kub kub tiag tiag mas lub sij hawm 2 moos no mas tiag tiag mas tam sim no tshav ntuj kub heev. Tab sis nws cia li tshav tau tsaus tsaus li yuav los nag na. Ces nyob teb chaws no ces pom li no na, nyob teb chaws no tseem pom lub hnub, tseem pom lub hnub ci ci zoo nkauj tab sis nws cov duab tshav ntuj tau tsaus tsaus na. Ces sim nyob teb chaws Nplog ces tsuas pom tau tus duab tshav ntuj tsaus tsaus no xwb, tsis paub tias nyob rau lwm teb chaws zoo cas na. Nyob peb teb chaws no ces pom tau tus duab tsaus tsaus na. Tshav ntuj nrig no tab sis tsis muaj huab no tab sis tshav ntuj tau tsis kub neeg li. Tshav ntuj tau zoo nkaus ntxhoo zoo nkaus npej yuav los nag tsawv na. Tshav ntuj pom tau tsis tseeb mas txawv kawg. Thawj xyoo nyuam qhuav pom zoo no thiab xwb na. Lub sij hawm no pom kev tsis tseeb kiag na. Tsis yog tshav ntuj kub tau tsis muaj zog kiag na. Tom dub nciab xwb, kub tau tsis tshua muaj ceem kiag na. Ua hnub los, ua hnub mas yeej tseem pom tab sis teb chaws Nplog ces tsis zoo li lwm teb chaws na. Tus duab tshav ntuj ces pom tsaus zias.